Kulumak Lishabil Esiliqa kwa Jesucristo Jois Ibaom San Lucas. Nakli Jesus kosh kak Jericho kishtikip no mek saliteramit. Aran kwa hun kuin yom aksakeo shkawa. Shpeni lep laktitsolto. Tarah rilbal anil Jesus. Apaning kana ruang shpan nakachin rok ut na balep itiramit. Hokanak ko chubek sa anil ut kitakek sa hunton liche sikomosh kawa. Reril bali Jesus shpanak aran toshnumek. Nakikulak li Jesus sa linakhekaan kishtaksili rilobal ut kishtire. Saqueo, kubenchak chihumpat, panakon tento tinkanak sa lakuchoch. Utaan ki kubechak chihumpat ut koshkot chisasa shtor. Nakeri lain chishkunlep li poinam neke chokoknak chishyebal. Sho okak chihilang sa rochoch hun liquin qahmak. Tohanak laksakeo kishaklik ut kishyere li qagwa. Chakuyi magat qaqwa. Tinkel ishtiqachili hun kabal reeb lineba. Utkikwan hunak skwelqa karure. Kai kwachik shkial anak tinqaxire. Kishyeli Jesus re. Anak kwansh kulun likol baib sa likablain. Shpanak likuin kain, ralalak kuilak Abraham. Shpanak likakolbek kulung shisikbal, uchishkolbal liparkwan sa chenak. Ratin likakwa. Jesus kishkul lishma Akarios chuateha Kishkul bali Jesus Oshbalo laksake Na kishkul sarocho Agua Jesús, chekanam shkul pashlabam, tazahok hachochitya. Akarios chuateha, kishkul bali Jesús. Oshbalo laksake, nam kishkul sarocho.